Абу ЯӀлас дуьйцуш долу хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Со ву-кх дуьххьара ялсамане неӀ схьайоьллур верг». Со ву-кх дуьххьара ялсамане неӀ схьайоьллур верг. Суна гур ю-кх цхьа зуда соьцанна ялсамани чу ян гӀерташ. Суна и зуда гур ю-кх соьцанна къийсалуш тхаьшшинах ялсамани чу хьалха муьлхха доьду хьожуш. Ша цуьнга эр ду-кх: «Декъаза ма яла хьо, декъаза ма яла хьо, хьо мила ю?» – аьлла. Цо эр ду-кх: «Ша зуда ю-кх дуьнен чохь бобераш кхиийнарг. Собаре хилла-кх ша церан да дӀаваьллачул тӀаьхьа, церан дола дарехь. Ша уьш кхиийна-кх хьанал долчу рицкъан тӀехь. Делах кхийрина-кх со сайн майрачун хьокъехь, сан майра дӀаваьллачул тӀаьхьа».